kaderlen birden birim seni minen niler gana hula ditin tuğan günün asinen şarlarımdan in molasam Dağlarımdan in nurlasam Üngelimden barcalasam Güllek itermin barasam O'z tilingizni saqlag'iz, tatar tilida сөйләшегез, bilsangiz, bilmasangiz uyalmag'iz. Ham shunga ko'ra bu bit bizning uchun eng muhim. Biz shuning uchun bu ishlarni ishlaymiz sizning uchun. Tatar tilida balalaringizni o'rgatigiz сөйләшергә. Ham har vaqt birdan bo'lasiz, bir-biringizga bo'lishasiz. Biz de sizni shulay etib, har vaqt ajal etib qarşılabız o'zimizdan Moskvada qonaqda. Tilimizni unutmasqa. Tiyanilar bilan сөйләшергә балаларга bu til проблемасын albatta bildirергә. Bu bitinde гаиләдән тора. Ничек гаиләсен kurasың, балаларыңа нәрсә күрсәтәсең, senin tüp maksatlarını bu dünyada onlar da şunu görüp, bilip yaşaylar. Недаром говорится, настоящий татарин не тот, у кого родители татары, а тот, у кого внуки татары. Anlarımın in nurlasan Güllek itermen barısın